imango o malik sajakmani. Malik sajakha, ang peblanani se swkang, nwng ano tukui musui o jaga khulumui tongphaidi, ani gana tongphaidi hinwi sajakmani pore, bo tukui musui o jaga tongphaikha, tongphaimani pore srapsa wngkha khe pebla kanwi sao. Kisisa se mukum haplok se pebla phu. Puila phuru, tarpore torte torte tabuk 2 sapta hwnkhe tabuk aswk pebla kha. Gana khe phunugwi le do. Omono tabuk bui hwnkha khe baksa hwnkhe, baksa khe pathor nugwi tongkha, baksa khe bo mwtaini bokhorok. Pasa pathor ya, mwtaini bokhorok se hinwi baksa khe nugwi tongkha, nuklaimani alada wng tongkha. Nwng hwnkha khe omono bahai khe nuk? Ang to pathor ni khe nuk, hwnphale kisa mwtai kaya kok hai khe nuk tong ta. Acha, o kwchak kwchak rok phuljak ta? Kwchak kwchak rok. Pathor no nugo na? Pathor no nale nugo. Kwchak khe phuljak ta? Pathor no nuk mani, o kisa, o bokhorok ni na khe nuk ba tong ta. Hinkhe tei kisa, norok le bahai khe nuk? Ang ba pathor no soljaya wng tong ta. Joga jogini mwtai ni kaya khe nuk tong kha ta. Acha. Hingke baksa khe mwtai bokhorok se nugwi tongkha, hingke chwng khe nugwi tongo pathoro kwchak phuljak mwtai ni kaya maya khe khe o sindur hai khe phuljak khe nugwi tong ta, norok le tang khe nuk? Hingke boni colour khe nuk tong kha ta, o pathor ya khe nuk tong kha ta. Mwtai ni bokhorok khe nugwi tong kha ta na? Mwtai ni bokhorok khe nuk tong kha. Acha. Norok le bahai khe sagri do? Ang nukma ba mele mwtai, nukma mwtai kaya na kaya male apele o mwtai ni rup khe nukle nugo, abo pathor. Pathoro swijak. Oro khe nukle nugo haile mokol bo tongo, khunju bo tongo, bukung bo tongo, bukhuk bo tongo khe nukle nugo ta. Pathoro swijak ta na? Khe abo khe nugo? Khe tei kwpalo bo chokro tongo khe nuk ta. Da, sir, norok le tamo khe nuk? O, chwng je naiphaimani, abo to chini Mahadev Shillongo hai nono kosol wngjago, jehetu mokol rok chajak hai khe nugwi tongkha ta, je sindul rok phuljak, bukung rok gwnang hai kheno nugwi tongkha abo. Pathor kheno nugo oro? Pathor hai kheno nukma to nugo, aswk no ta. Pathor swijak. Pathoro je sindul rok phuljak, aige phul rokma hai rok khe nugo ta kwchak ba. Amo tabuk phul mani leng to thok wngjak ya. Boroni phaikha norok khe? Chwng to oro omoni no Pitra Moyal ni. Acha. Orthat Kolongkai kami ni chwng phailai mani ta berai nai nailai mani hwnwi. On puila na? Amo no first phailai mani. Acha, norok le bahai khe nuk sakha do? Norok le pathor da nuk nai khe mwtai bokhorok da nuk? Ang khe no nukmani hwnkhe no mwkhang hwnkhe no Baba Goira ni mwkhang khe nugo. Hwnkhe boni bokhorok hwnkhe bani pathor ni hai re re khe nuk tongo. Bo mwkhang khe Baba Goira mwkhang khe ang nuk tongo. Acha, acha na. Hwnkhe boni bokhorogo kaisa chokor tongo, chokoro chibuk hai khe ani sak khe nugo. Bo buino le samaya ani sak le hakhe nuk tongo. Alda alda khe nugwi tongo hai na. Hwnkhe khajang dak twi bwsong omo hai ang kunu din phano nungya kho, ekta jaga no borok rok tonglaio. Nuklaima khe alda alda khe nuklaikha. Hinkhe nwng le bai khe nukha sakha do kaham khe naising naigidi. Oh, hambai. Chwng nukmani to obo je khnamani mote, abo to belai obak wngmani moto. Swkang sini obo ha aste aste khe si pekhogwi omo paphaimani. Khe tini bai hinkhe ne saltham cholai tongkha o paphaimani. Ang je ani khud nije nukmani abo. Kaham khe naigit do. Hi tei si gana thang naigit do. Mo pathor da. Phunukha di ayang chakhle da. Mo pathor da naikhe mwtai bokhorok khe de nuk? Ang nije to omo pathor khe no nugo. Tobe pathor khe nuk phano omo onyo rokom wngjak tongo. Oro to boni pura mwkhang mokol rok, bukhuk rok akrok khe si pai tongma ba. Abo chini chwng to kuno mwtai bai somporko kwrwi kha hai, chwng to jogajog kwrwi hai ba. Chini mokol bai to chwng omo hai khe pathor khe nuk tongkha. Hinkhe jei manai, abo to boni khud chwng hai khe nukya na hi ang ma chong ta. Aswk tani kok. Tamni bagwi bo phaikhe na bini nogo, tamni bagwi phaikhe tamni asa? Abo mwtai to chini borok bisingo gwnang kwrwi bikhra obo to naiya. Boni oro boni kormo tongo, bo mwtai mamani moto boni bwsago bo tongmani bagwino mwtai rwkphai phaiwi bono rophai khna hi ma chong ta. Tamo khlaina phaikhe na bo kunu samung rok, omo hai samung khlaina phaikhe na hwnwi abo hai rok norok ada sa? Abo to na parano hamnani, charwnani bagwi de phaikha, na bong nukhung charwnani bagwi de phaikha, tamoni asa norok khe? Abo mwtai to kaisa kaisa boni chwngno rowani bangwino phaikhnai ang ma chongo. Mwsaswk rwnani phaikha na? Mwsaswk rowani bangwino bo chini thani bo phaikhnai hinma chongo. Hwnkhe abo to jei manai bo no poriskar khe sama sinai ta. Belai kheno hambai ako. Yang tiksa ukuluk twi nailaiya do. Do yang twi phaisa phaisi de. Thik pura gana khe chakla bwswk yak thang. Ekdom gana khe chakri do. Naidi. Mo naikhe hwnkhe pata puta hai bo wngwi tongkha. Pata puta no bo solwi tongkha, pata puta no huljaknai, moso huljaknai, bono bo solwi tongkha. Hwnkhe haikhe bo torsa po, baksa khe bo ha phatijak nugo hinwi sao, baksa khe bo torsai tongmani nugo hinwi sao. Alda alda khe nuklaimani obo wngwi tongkha. Ukuluk khe khajak khajak khe se nugwi tongkha na? Khajak khajak ni hai khe ta khlaijak khe nuk tongo. Nukbai no jotono. Omo khaimani abo. Acha, acha. Hwnkhe chwng tiksa norok o nongro je nwng mwtai manmani, obo nono mungsaswk khlaina phaio, hai khlaina phaio, tam khlaina phaio rok hinwi nwng asa? Ang ba baba no ba twma hi asanai ba kaham khaini hi phaio hi asai tong ta. Para rok kaham, para rok da kaham khlaina hinwi phaikha, elaka da kaham hinwi phaikha, ba nono gwnang charwna bagwi da phaikha, tamo samung khlaitho tokma tong nini bagwi bo? Bono le ang le sigra liya. Acha, teisa malai phuru rogo hwnkha hwnkhe swngwi rok naina da, nwng do phaima do phaikha, chwngno puchidi do hinwi sakha, chwng le tamo mannai abo rok swngwi rok naina da. Ang ba bo phaile hamba chwng ba bo bai se bo saphai jaya, bahai. Kok ma saya na? Nini logini borok simsi na? Ang ba kok bo imang rok bo nukya, kok bo saphai jaya ba, ang ba se samaya, mungsa tei samaliya ta ang ba. Acha, nwng hwnkhe kunu rok swngwi rok naina da muchung nini mwtai no, tamo rok nwng muda muchung, o ano omo hai khlai di, hai khlai di, nwng tamni bagwi khlaina, tamni bagwi ani ro hapaikha, abo hai rok kunu swngwi naina rok da muchung? Ang swngwi naijaya. Kunu swngya? Ulo rogo kunu sana da, ano omo twi rwdi, omo twi rwdi hinwi rok. Kunu phano sanya? Ang sudu kaham kwrwng khe tong rwjak lang thung, aswkno se ang sao. Ba kaimi belai ni phai ta. Kaimi belai ni. Or tamo khobor man phaikha sakha da? Miya si norok si phunuk ble, omo hai rok khe. Hwnkhe ba, mwtai si mai tongna hwnkhe ba thang nai nai gra no. Hi phaikha ta chwng ba tang nogo khe no phaikha ta. Norok khe ta, ai, wngkha puja rok da khlai tong tamo? Chwng khe ne baba Goria no twi tongma ba. Bono no chwng haya banawi, chwng tole je suari khala hwnkhe ne baba ni bwsang khe joto suari ya de ba. O suari ni bagwi no chwng mwtai no khaima kwdwkma. Hwnkhe chwng khe ne bono sedai tongo, bono omo khlai tongo wngwi ani nukhung rok bo tabok omo hai kheno santi twi rwui bui haya nai tong phano kebo khai. Omo no nwng tamni uansuk? Ang ba mwkhang. Nwng le tamo khe nuk? Ang le baba Goria ni mwkhang khe nugo. Pathor nukya na? Pathor ba, o pathor saka ba baba Goria khe mwkhang wng tongna, pathor ba pathor phang nai na. Abani mwkhang kheno soi soi baba Goria ni omo gorong. Ang khe nugo na? Hai khe nugo. Norok le puji tongnai ba o mohai rogo, borok no phaimani karon rok tamo wngna? Mohai kaisa kaisa rong rogo thangmani karon tamo wngna? Oro phaimani de. Goria je bini oro hapaimani tamo rok karon wngwi manna? O, bono tei mani nok salaiye jara obak giya jaga o hwnkhe no mwtai gras khai. Obak giya jaga o mwtai gras khaiwi mwtaini borok jodi obodan mala hwnkhe borok kaham thangsinai. Bo jodi borokno o mwtaino borok kaham khe sedeya, lubo thangha, oinono omo jaga saui le hwnkhe bo bono omo khlainai ta mwtai ba twma khaimaya ta, thung pani khlaimani mwtai ba. O haini bagwi borok ta khe ma saui no mungsaya sededi. Mwtaino sede khe se swngna. Aro jaga norok mwtai bai saphaijaknai, montro lop, rang lop, bithi lop, bai phunuk khe tole, o lubo thangna hwnkhe ses. Hingke norok le Goria puja wngkha puji tongnai ba, boyes bo wngjak. Goria omo hai khe kunu dino phano ada achaikha je holong sikini rup wngwi. Omoni sai swkang. Achaiya. Thangwi chwng hoikha. Nwng bahai khe le baba Goria mangnai mala. Chwng mangnai mano. Abo khe biya kwrwi biya gwnang. Oro par kwtal mwtai tong phro. Oro kaisa ma kha. Omo Agartala ni Manika sokphro. Aphro kaisa bo omo khe mamai twlang thangwi bo puji ma tongo. Hwnkhe ba chwng jokhon khna laha, hwnkhe chwng dwkthai khe chwng thang laha. Thangwi kema hai aro. Bo chwng twrwngno ma hai sini bai bwle. Hwnkhe chwng guro norok hasoi nai di. Hasoi nai le hacha. Hasoi nai, roi nai di, roi nai kha. Aphro khe o jokhon mwtai tong phuru kheno omo kisa boni omo rw ta signal hai bahai khe rw. Acha. O monse swkang Goria je achaimani bo bomai bomai rup nai achai kheno rwle kisa boyes wngjak ba tei tam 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 khe tabuk do pathor ni rup wngwi bo achai kha. Tei oboni sai swkang tam tam rup nai achaima rok nuk kha norok le boyes gwnang ba. Baba Goria tole bono salai khe kwbangma phainai hwnkha. Khe kono onyo rup wngwi da achai phaikha omo hai rok tei koito gothona rok wngkha. Je man man bui man man bomo hai khe man bai tai. Le nwng sadhana khaiya hwnkhe le nini jaga mwtai tongya se. Borokno bo hoi kai phaijak. Nok kwbwi ni lama hindi, kwbwi ni lama no himya khe norok tonglak. Tabis kaisa kaisa 1500, 2000 bai khe nalai. Hwnkhe ang botorok se hwnkha, ehe, bahai khe ta nadi. Je dokhina khlaimani bono se nok nadi, dokhina chara khe omo, tabis aswk pho hai pho hai se bo hai wngkha aswk lub jaga ta thang. Borokno sajak. Lubo ta thangdi, mwtai mal hwnkhe nwng sadhana se khaidi. Sudu sadhana khaidi, sadhana tangkhe nwng desh rajyoni lukuni moyal mokan hodani nwng bono sadi. Nini sak dole sadi no, bwsa bwtwi no sadi. Bo lubo le thang nang khe ses. Ke jaga wngya, tongya bo. Nwng hwnkha khe o puila achai phuru nwng nokno naiphaikha? Ang de naiphaiya o dara hai sao ta ang bwrwi swng bai o ta ani bachai le tani oro chati satrai lepe lepe sok swng bai o hinkhe ang bo buino hai sa ha ta akong aswk pura khulok ta sadi sungjakma ba bachai ni rogi gwnang ba o Golgotha digi thang phuru boni ochai bai. Omo rogi wng tongo hinkhe ba bachai bo. Hakhe Golgotha digi thangwi boni ochai bai. Hakhe satrai sok sok khunui di hin sai rohorjago ta. Hinkhe bachai khunu phai tong phai. Hinkhe bui nok gana gini rok swng bai ta nugo ba. Hinkhe ano swng bai la ha. Hinkhe ba boni ochai bai si satrai sok sok khulum di hi. Sai rohorjak hwn ble hi ang bo sa ha ta aswk sajakma ba. Hinkhe jero khe dara bo sa ha. Imango sini bachai saphaijak pho. Mwtai bai mwtai khunu di hi Goria no khunu di pho hi. Sati satrai sok sok khunu di sarwi phuai hi. Sajago hin dara sao ta hinkhe ang bisa chaya ta. Bo ochai hai dalar saka hi ang ta jero dara kaham haya. Derai akorong tongnai khe le. Haya phangnai bo hai dalar saka hi ang hwnma ta. Ang to bisa chaliya hinkhe pha bachai satrai sok khuluma kwtwkma se wngha. Bwswk rok wngkha na? Mas kainwi rok se lainai hana ble. Hinkhe? Hinkhe omo wngkha ang buini ha ang tobo mai se bo tongo. Mai bo tongo hinkhe masa phaiwi naiphai hando naiphai laha. Ta ani loge ta naiphai laha bo. Hai ho, ha se phatwi tong hok hin sao ta. O takni roibar, tei bwskang roibar phuru ta. Ha phatwi tong ha, roibar hin de sakha mo, bo kha ang bo. Roibar de sonibar de tang tang le, hinkhe ang loge saiwi le ha thang nai de ho. Borok lengma lengsa rok o thang nai maya hin ang hwn ha ta. Ako sarwi phuai buini hajira buini o yago nama gwnang ba yago ma suiwi. Hinkhe ang bo lengma lengsa rok thangmaya, kwpalo se tiring khe takle pasala ho. Hi mokol rok se nukbai, mokol rok se nukjak sijak sala hai saio ta thang nai di hinkhe tak bwskang omo roibar dino khe ang phai nai phila ha. Sarwi bo buini hajira ma thangliya ta habo ma thangliya. Phai nai phimani no obo loku hano toku ha ta toku la ha hinkhe ang bo bisa chaya bo bwrwi rok no sai ma tong ha. Hinkhe nok gana gini rok bo sibai la ha. Hinkhe twmani chati satrai sok sok khulum bwrwi bo ulai Haini bangwi khulumna hin bui bo ta kheno gada gidi rok bo nuk phai bai laha khe kuthum bo nai phai bai laha. Hinkhe ani sak le ang bo ba ba wng tong khana hin ma kha kai tongo tang le. Pura puri bisa chaya khuna tabuk bo? Seba. Ang de. Iha ta bo cha sala ha. Pura ka cha kha tabuk khe? Pura ma cha ha. O ba. Omo hai pathor agi o gana gini rok norok nukma rok da tong na kebo dai rikha? Ang de nukya. Sose pathor no bo chikon thika torwi phaio tabuk khe bisa cha sukha na? Hapa ang omtai pathor rok khe bo nukya, hinkhe bo kwkhwrang, hinkhe tei bokhorok rok bo chokor gwnang ha, hinkhe ba ba wngkha na hinma hwn ha ta ang bo. Tabuk le chwng jotono aswk kwbangma bisingo tini ni mal kheno uanama singcha wngkha. Aswk borok oro taisingo nwng nukphailiya na kwbangma wngkha, omo nokhla kupulung wnglaikha. Do. Hingkha khe baksa khe ba bokhorok bwkhanai gwnang khe nukha, baksa khe ba chokor gwnang khe nukha, baksa khe ba mokol gwnang nukha, bukung gwnang nukha, baksa khe pathor o swijak khe nukha. Alda alda khe nuklai tonglaikha na o jagani bisingo se. Nwng le bahai khe nuk? Ang de swijak khe to bo swijak hwn tei se na mokol gwnang, i pathor o mokol gwnang, kwpal o sindul gwnang, bukhuk gwnang khe nukgwi no ang bo. Bui bo hakhe mang nugwi hwnbai bo ta naiphainai rok. Hakhe hwnbai. Bokhorogo sasi chokor gwnang hin. Ang kisa nuk tong na. Bongna ro phaina hwnkha khe yang tike ma phainai. Kila o phainai Pitra kami o, tarpore yang, yang tike ma hapnai. Ekdom beser twi khe bongna bo. Yang twi hapmani pore se ekdom nokhla chikon de de. Ero. Ekdom chikon tite ekdom kwnwi kwcharo khe borok mo achaimani ta. Hingke borok yang phaisidi. O jaga o thwi tong phuru no borok imang nugui nai ringjak phaimani. Ang achaina naikha ani gana tong phaidi hinwi. Hingke khajang tak tei buksong norok le tamo uansuk. Abo kisa swi hordi, baksa ba mwtai nugo, baksa ba pathor swijak khe nugo. Hingke tini bagwi swnglasinai jotono hambai.